avy zay studio magnaboaka iranareo koa tsisy jery karaha nareo ro manafo za atsika iake Sabrina wawa mama zana Sabrina wawa bale 2006 zany de tagna borano fasy nandafo agnomby ambolaka mandrovo laza egny nda lafo na boko hiranaka nanomboka tandria limorady nagnano salegy io salegy io nanomboka nikoronto ty sananjany mahamay olo tsisy jery olo tsy nahazo olony raha tanareo ya René Lemoine avô igny volony hitako andafy tamin'ny 2008 Point carré. Attention agnaborano fasy izy lafa komasy nigegeka amin'ny vera am'vazaha ty sy mamorky ezao sy mamorky mandalo tianao sy benville mpagnarivo fo volagnindreo zay angossa zegny atiasaka tiany misy zay io de za gaga fanojy papantotolisant personne Ali Mouradi miarabanao rahalahy tonga so eto point carré eka tompoko lasy tompoko vavy eto mazao faly miarabanareo japagnaraka point carré ambanareo fanaty mazay mitsangana maty voalohany isoragna ny nahary fo zagnahary tsy mety isoratsika zanak'olombelogno indrindrandrindra zavaboary nambelany zagnahary eto ambony donia mankasitraka anao za zagnahary namezanao tombonandra engane za atatra tombonandra amin'ny taogno 2100 hadalava eto koa ma za miarabanareo jiaby fanty point carré miarabanareo jiaby magnaraka izy ty miarabanao Jean Liky tonga ma fa tonga soa bienvenue sakatia izy koa zay navy teo nandroso tamity place Ampasoa zay ny agnaran'izy ty Pasoa Beach de zay navy nisy buffet teo igny de zay gaga serveuse mikarakara zay zay mivolagna hay artiste naire io chefnay volagndreo ino to limorady agnatin'ny place ty ino ndraiky chinois tsy madiso za zanjary tsy matanora volagnindreo zay boka atsika zafiny fotsy de zafiny fotsy fo atsika fa nijoroeny dadilatsika hanjary atra amizay ziska amizao ziska amin'ny farany tsy avoniko anareo labiny aty Sakatia faritany Antsiranana raison Diana districtny Anosbe Elville antany misy Sakatia zay misy restaurant sy théâtre restaurant mahafaponao aza miafahafa nareo lahabiny fa zao Mouradi na hoe Ali Mouradi agnaragna ampagnajagna papany totorisy mavia haligny mavia matsagna publicité boka mandety ndraiky oeraoera aza misy mamorky fo fa atsika faro ino zay ndraiky tsopany totorisy ato satria agnatin'ny buffet io nefa nizalahy misy miteny zaho koa anao karaha tsy miteny ino zay ndraiky sinao tsy madiso za tsy mpandoky za tsy mpagnano firi za tsy pikepakepa charbon fa za zegny agnisan'ny hoe mpiara-mombonantoka salakady gérant ouais de zay midiko fa tourisme volana musique sagnatry vavo za ozogno dadilako za mola dala raha fanozagno dadilako ndraiky babako ndraiky zagnahary volagna taminaka ty hoeny nao atsika boka olombelona ambela zagnahary ambony donia niozogniny atsika io anao ambelako ambony donia andeha angalatra fo asanao andeha mon'olo fo andeha soloko fo anao Ali Mouradi nateraka Louisette Monafé ndraiky Nous Abdallah anao andeha piregna fo anao atao mpagnano la musique ampamalifaly vahoaka masiaka za fa za tia volagna direct tia volagna direct eto na tsy samisitritriky za tsy karaha artiste andeha vitenareo ke afosako eto zalinaka jiaby na ty ouais azafady tsy masiaka aminareo za fa za masiaka la musique zay mbola antapany de fitatagna raha ty koa mbola mandeha koa zay ouais anareo vahoaka malagasy era za tontolo zao nagnaraka za hatry zay jusqu'à nianty Mouradi nisoratra taminao amida Ali Mouradi nisoratra taminao amida tamin'ny depuis 2005 17 juin
Ya. 17 juin 2005 za fa nisotro taminao da fa za kosa nitondra tariky mahaly morady zao de 1er mai 2008 Taberamanja district Nambilobe zay nitondrasako tariky voalohany nagnanovako tournée zegny aravo zaho zanaka Diana zanaky Ambilobe teraka tagnaborany fasy io Ambanivolo district ny Ambilobe faritany ny Antsirana région Diana ara zaho ny mpanakanto izy koa faritany ny Antsirana indrindra amin'ny région Diana ty tsy nankalazainy Nosibe sy Ambanja nalaza Ambilobe fa nalaza Diogo tsendriky malaza anao fa anao koa nankalazainy Nosibe Elville ndraiky Ambanja io iatialan-tena olo jiaby andafy avy voavakinao malaza antena ya za tia volagna direct ano igny amizay mo nanomboka tamin'ny film ano nagnano la musique zaho nagnano la musique tam 99 za batteriste musicien nampiasain'olo za tamin'ny Rafale 7 hoe zegny artiste local tanana amin'ny district Nambilobe nanomboka teo za tam Rafale 7 niala teo za tam Frère Deline Tanosibe teto tam Viaport iry Saoly leky Jérôme niala tam Viaport Tigre Viaport za batteriste tamin'ny fin de l'an 2000 ande tam nandalo tam Sila tam zet Sila ndraiky Jojo Bizinor niaraka za nandalo to 3 mois ni saraka zegny Jojo Bizinor si Sila za nale ralede sa legny trotra batteriste asako tam zegny 2002 2003 za tam Tianjama tsy masaky fandrama zegny tsy masaky famatra zegny Tianjama si ralede za batterin ralede si Tianjama 2002 3 4 za tamin'ny via veni hoe zay tam zegny mbala ratompoko la Jangarata danseranay imameno tamin'ny Aramy santeranay tam fotoagnany andro zay 2004 2005 za nijabaka atao tam fandrama naleny tam fandrama atao za nagnano deuxième batterin Befeno nilanja bafla lakadiny io za namoro kira andeha tampitra zay 2005 2006 za nandeha tagnaborany fasy nandafagnomby ambolaka mandrovola zegny ndalafiko naboko hiranaka ajobe ajerane ajo nanao fitia zay narombana tamin'ny alliance tary ajerane ajobe tiako anao jobe ralamina ajobe 2006 igny za niasa tafandrama hitako drotra jaly nahazo za to tsy hoenao fandrama nampijaly za hoe hitako za mana talenta misy atao za zegny misy talenta nozogny Zagnahary sy ny razako anao hoe zafiko Zagnahary vola taminaka anao hoe ambelako ambony dunia anao mirafa zegny raha hamezako anao tsy andeha mpangalariko charbon anao tsy andeha makitragn'olo anao tsy andeha mon'olo fa hira ny amezako anao atsika jiaby olombelambela Zagnahary eto sambary namezany personnalité nany zino 2006 lafiko mbola ka mandrovola be baroma be tam zegny ombo mbola mora 4 millions tokotro mbola lafo 20 millions fotoagna zao ty tam fotoagna zay mbola mora nagnaboaka hira za nagnaboaka hira fa tsara ny valagniranaka naboko teko de naboko marigny tsy karaha zay nareo zao magnaboaka hira nareo mivala tuiza tseny tona limorady ayalahy baka tio amizay milaza keka ila tseny zy misy parasole za tarobaka agnaborany fasy za tarobaka agnaborany fasy ndraiky zay tafaboaka aza isy mamoriky vera naroba misy parasole karaha ty malafa aza isy mamoriky sa tikiaka hely zay ny tia continuer igny amizay koa zala ny tia continuer amizay koa totorisme aia fa be zegny aza lahaby le hitako toko film mamano totorisy papany totorisy tamtao firy izy iny boka totorisy 2008 2008 izy io za lahaby le
za ty na tsy nagnotony anao nagnambaro za fa terka telan'olo lehilahy anakay totorisy faharoe totorina ireo samby andafy ahy samby tafaboaka azo tena agnarany zanakanao mihitsy yake za raha mandinika raha tsy voadiniky anao fô anao za ty César zao volagna za volagna zay koa izary may zao ke allo bébé za volagna zay koa naka volako lengolengo ny pamba ambela misy batara adrako waro naka baka gataka alifasanao sahily za tandregny anao koa za kajo sy maty fô amin'ny andirect refrain numéro totorisy azy nono tsy lefaka za tsy ahiranaka kokozy akomozo nono Sabrina wawa mama zana Sabrina wawa bale ipodiana noce mama totorisy avadoko taloha anao zo latsaka vadiko anao ndraiky mamazanako jusque mandraka zay te mamazanaka tokiky anao resaka anao raha interview resaka salegy salegy nandesanao taoko hoe somary hafa hely de olo amizay misy mivolagna fa nanomboka tandria limorady nagnano salegy io salegy io nanomboka nikorontagna tsy sananjary mahamay olo tsisy jery olo tsy nahazo olo ny raha tanareo ya za magnambara anareo avako aby nambariko anareo olo ny asako za ty musicien mavita miaccompagne olo batteriste mamely batera kapakapakapaka igny tanareo avako aby zaho artiste fa préféreko za kofa tombo fa nahela musique tia la musique tamizay ton zay nivolaniko taminareo teo igny ta 1999 za batteriste za fa préféra Francisco igny tontonay nadany mamanay teraka zay baka agnaborany fasy Francisco Baly zay agnarana Facebook Francisco Baly za fa tia Francisco lakatsika izy matontonay io tsy de olo misy mahamay ohatra mahay mihira za fa tia din za fa ny din za tia copier fion din anao larifagna za tia zibe mato zany vola taminareo to zany nandalo tamin'ny Sila nandalo tamin'ny Tianjama nandalo tamin'ny Ralaide tamin'ny Ani fandrama dika za tsy nandeha korontan-draha fa tia raha nanjary ary sorigny ireo io nagnapetraka ny zavakanto ny mahagasingasiny indrindrandrindra amin'ny faritany Antsiranana hatrizay jusqu'à amizao azonao misy ane olo nihira izy mandalo agnaty 2 ans fa tsy hainao na vitsika tsy mahira anany na ino ma jusqu'à maintenant din rotsika fandrama mandeha soma non fandrama satria nagnapetraka même za limorady io ty tsendriky naty olo jiaby mahay za tegna marigny za tsy possible ka anao zao ta hainao limorady baba totorisy tsy possible ka azo tsy ireo tsy angidy loha baba totorisy anapare zao anao bika koa zala azafady voto enao ntiako aviagna amizay izy koa mizanao afaka migeka anao izy koa zay mizanao tafaratato sandianao magnano nagnaboaka hira warsan hafa de fizavagna izy karaha efa tegnano producteur koa zegny anao ayo koa fata tegnano producteur koa anao tafarafarata zay midika fa hoe Papa Totorisy sady miproduire olo fotoagna zao sanao mbola magnano nonofa ya izy ma antena koa be zegny antena koa be mila mandray andraikitra tsy hoe anao gnano maboto 1er janvier jusqu'à 31 décembre tandray fa mafana ro niany koa ne ty mbanareo pinkare bolibolo karaha ataonareo vadika non tsisy raha misitriky za fa namay Zagnahary tombonandra be za ifa be anao tsy agnotantonaka fa mbarako anareo tonaka za hitanareo fa presque angala 40 ans amin'ny le 3 avril ho avy zao commence fatsika zao malagnitra mana za ndraiky tsy endriky fotsy raha igny so ndika ataonareo tida fotsy raha igny fa za mbola tida be barbo matoe za zany ke commence amizay zegny magnaboaka olo zay za amizay bon izy nambarako teo
dana koa zay mba fabe mandray andraikitry amin'ny tany sy firenena misy anao zany Jean-Luc be andraikitry ny resiko ty fa zegny mandeha fotoagna raha jiaby zagnahary mandratra raha jiaby zany mipetraka ta Diego tagnatin'ny 10 ans folo taogno za zegny magniry atsika faritany région Diana keniky région Diana district Diego 1 district Diego 2 Ambilobe Ambanja Nosy be firy zay dimy district tsika Nosy Diego zegny tsara ndraiky mba hitanao nisy festival vagno tsara beky za navy nandany fotoagna tamin'ny 2014 15 16 17 19 nidry confinement nambelako raha za zegny saika agnokatra tanana Diego kabarako festival tamizegny nisy tampelan-tagnako kely ko ny compteko zegny ny laniko tamin'ny fotoagna zegny 4 ans zegny za tary nanoko saika anokatra festival nanokatra feky zaho nangalary silary zany remedy ry moreta fotoagna carnaval misy preuve aminaka izy hitany besiny maro zegny hitapoko pirenena zany nandre andraikitry volaniko na ino volaniko Ambanja misy festival na ino volaniko Nosy be misy festival na ino volaniko Ambilobe ndraiky Diego volaniko tsy hisy tanko volaniko maha olobe za volaniko andre andraikitry nandehaniko mandeha presque 4 milliards 4 milliards par an iska za magnano raha zegny mandany milliards fa le toetsaigny Diego tianareo zo tianareo yake Diego ro misy magnano be Diego ino problème ny festival tsy mitsangana re ary satria izy reny votry ny faritany Antsirana kapitaly ny faritany faritry Antsirana na Diego mila vola Diego tsarapatra misana mila vola kire sampavagno lay tsy haiko voaroso mivitanana ty fa ino tsy haiko toetsaigny fa tsy haiko le endroit tsy haiko raha tsy nazatra sintoizanao feky amizay le projet navy film aby ko occasion ambotany mandroro za madala 4 milliards nakany rotsika be ko nambarako trano vatana fa nisy tsy haiko jag privé tsy haiko manako zay mandeha ndraiky boka olo tanareo mampangegny za zo ty amin'ny point carré ty za misy agnaragna eto Madagascar ndre faritany Antsirana tamin'ny 1er 2008 za volaniko nagnaboaka Tondratarika 2009 za nagnaboaka hira tsy maintsy andeha olo jiaby nahazo premier ta festival Dunia Nosy be Elville anao ny tsara raha zegny za midony tratra boka azonao ono izy salahy avô zegny za nasasainao ndraiky tansimena tansimena navinirana tamin'ny tansimena marigny anao imandro tamizay saligy niova saligy ayo za makasitrika tansimena atra zay niaratsika niarany asa jusqu'à maintenant anabaviko mamanao taiza za anao nagnamboatra zany ndraiky monsieur Lemoine René Lemoine avô igny voalohany hitako andafy tamin'ny 2008 15 décembre 2008 za fa napahitany Lemoine andafy jusqu'à maintenant jusqu'à nazahoako taratasy naka andengira andafy zany aty de andafy larigny boka anao zegny amesiko amin'ny micro fa za kajo tiako nizo izy amizay limrady sady manamparagna koa izy hoe hitanao am'le fivoarany rythme zegny any misy amin'ny fotoagna zio ty karakory nanaovagna izy hoe baka zay le saligy zegny any ataontsika hoe indrindra moa raiky saligy raiky original zegny nataonareo mba tsy maty laza fizavanao zao io tsy maty fa sao mety ho faty io sa tokony akory atao baka zao tsy maty laza limrady tsiro mipandroboka zao fo faty misy mandroboka zao iake zofy ireo zany tafara aby ty bon nakafa fitinko fitinko raha volaniko anareo zandro koa be tafara anareo ty hira ho anareo studio mpagnaboaka hira ho anzegny magnano izy za tsy volagny Jao za tsy volagny Rakoto ary za tsy volagny Marie na Imboty anareo mpihira tafara anareo andeha salegy koa mba fahitanareo raha tsy manjary tsy mety amin'ny feonareo aza atao karaha zay koa nareo studio mpagnaboaka hira aby io
Tam 2025 tidriky 2026 ty fakofakon-draha avao fakofakon-draha baba la tsy vozalandreo legna amin'ny commentaire ambany bokiro commentaire fa tsara atsika ro diga zay legna nagnano commentaire io izy le pandroboka hira io zay agnotoneko anareo anareo tompony point carré sy anareo pizza point carré azo nandroboka hira ny pihira sa ny pizza hira vovalinareo zay commentaire nareo karaha ty so valinareo zay nareo azo nandroboka hira ny pizza hira sa ny pihira azo nandroboka hira ny pihira sa ny pizza hira ny fan atsôbako aloha tsy magnano partage amindreo manafo aby manjary tsy tandreo amizay yakanala fagnanovagna raha ty za olo fan point carré tam 90 280 kalalo avec les mocarval atsôbako aloha tsy mivolagna amindreo manafo ka tokony agnanovagna la mozika io zay manjary tafagnano raha tsy izy baka itako izy koa misy olo tira zio magnatonga anao zaza la ampianao izy agnasaleg izy koa azaoko volany tsy amono volany aka zampiako ouais izy koa ro magnotany conseil aminao igny zegny ataova zegny fio ty tsy mety aminao tsy mety aminao zao izy ty koa faritany antsarana tata fa raison diana zay tsy naveny lycée ty hazalahy i copie lycée zandroko tsy agny la lycée lycée zay nagnaboaka hira zay nany fa tsy nivalagna fa tsy nidetone sasany ro miaraka magnaboaka iro mivalagna midetone misirtone grand complet feky zegny ya ataonareo raha zay manafo aza meloko zala ouais aza meloko raha ataonareo avo zay studio magnaboaka hiranareo koa tsisy jery karaha nareo ro manafo za tsika yake naima anao zay mpagna studio iranaka zao valaky nina ikenao fo anao koa mamorika za problème zoko taloha zegny nareo zay saroty la jo fa mila raha mora fo ano izy koa izy limorady ino tonga ritmanao tsy mitovy Zanjamedy ino tonga zay Zanjamedy ino ino ka zokonao tokony mitovitovy nareo nefa ka samy hafa mihitsy nareo ndraikindraiky boka amin'ny fiainagna tsy ilagna hypocrite za tsy hypocrite tanao raha jiaby volanko igny fitininareo ny artiste andegna boka volagna za tsy mivolagna anao jao za tsy mivolagna anao rakoto za tsy mivolagna anao mari na isoa na hoe imboty fa raha koa maregninao anareo magnaboaka hira niboaka hira zegny avoria olo tokotry mahezy manakory marana boka zay mivalagna fa tsy mivalagna tsy anareo boka amin'ny studio fa magnano clip amin'ny téléphone nareo aparitaka anareo izy mandroboka velony tegna namagna chichi jery ya nagnino tsy mitovy ny zokinao Zanjamedy io zay la elagna raha fa nambarako taloha tagny ny olombelogno nambelan-dragnahay eto ambony donia mila misy personnalité personnalisation ay teny bazaky za tafaboaka zala za si mamboa zaza mamana interview anao magnaza interview koa amizegny ça fait igny zay couleur anazy de anao safidy couleur anazy zay ke zandry be jo tsy agnasavatika za agnatsy agnasa tsy matiny tavangy za raha fa nozogny zagny harinisy izy boka mangalatra mokare mety wala ile ça va fa ça za ve samy amin'ny couleur anazy ya non zandriko anareo managna etretry toisy avenir amin'ny la musique zavakanto allo nareo mandiniky raha tsy voadinikin'olo nagnino ma amezako exemple nareo karata zandriko anareo za meloko amin'ny volagna jiaby nabokako teo igny fa conseil ho anareo igny nema LC zao ke jalengo anareo koa jalengo anareo boka nagnino karata izy nanambotra igny nataony bekiny tsy haiko mena io hoe personnel izy le hoe to hoe personnalité personnalisation ho an'ny olo araiky hoe managna maiziny izy olo ty fa olo ty misy talenta ana zao ty Zanjamedy tsy nagnasavatiky igny koa anao tsy nagnasavaty tavangana matity tavanga ndraiky kiloay ndraiky vato goudron mery marigny zegny zay magnano merci anao Alimorady satria sambatsika niko raha agnatin'ny ty point carré ity magnara ay kare coiffure mbola kijojo marigny anareo zegny tsotonareo za gila mare za teo sarogna ataonareo fa za rany sama attention miafitra anao amizay
Era tadiavantsika tampoiny kariva tô zeky. Ali Mourady. After anao anao jiaby zegny ny mizaha tsika nini one fan-nao am'fandalovanao ny tampoiny kari. Eka one fan. Zaho na ela tsy regnanareo fa zaho ankasitrika anareo nankatia zaho hatrizay jusqu'à am'izao ara tsy maintsy akasitrako nareo tsy tia zaho igny ankatia zaho za agny nagnaboaka hira mikasiky lalagna ratsy anareo district faritany toinoko anaty izy ty district ny Mandritsara Befandriagna Bealagna Agnaborany Fasy zegny misy lalagna ratsy tsy sakinareo volavolagna zao Facebook napitako amin'ny fanjakana mahefa tompony andraikitra agny mpitondra fanjakana hira io Ali Mourady ratsy lalagna titra hira io partagenareo anareo koa sy partage io tsisy no andra vitany lalagna anareo ya anareo fa tsy hira edika tsy hagnano clip tsy hagnano dépense mba tsy partagenareo hira io fa mivolagna anarana tanàna jiaby ratsy lalagna eto Madagasikara sy za masaky fanjakana za ndraiky tsy ady anareo edy nareo zay tegna fanjakana tampitry naka igny amin'ny volagny Pierre isoratsika li Mourady nandalo teto tsy anao magnategna magnaraka malay fanotsiko merci antsika jiaby izy tia sagatia misy zay hoe tia ampasoano misy zay izy koa tsika tia izy koa dimanche katy izy eto fokony agnisan'ny tompony andraikitra Pasoabitsy district ny Nosy andrefa Jamanjary aoigny mazava zay dia aza misarasara misambo misambo mangalareo la coque spécial kala misambre dot misambre famille misambre diaby kosa zay mangery mamana aty azafady topoko Fenareo la bokori avatsika baka takaragna zegny ro baka ngaborano fasiko agnaty amitsika teo zay merci atsika jiaby ho any magnaraka koa samby omeva atsika jiaby mangatka aminareo mpitondra fanjakana ity lalagna voatognotogna aby ty ratsy famboarana rosa lahabo koa roso allo sofera Mariela Zalata agora não é cor malavola a sofera cor malavola agora não é cor malabe a sofera hilala na porano citan colase citan badagana vakile ose hilala na porano citan colase citan badagana vakile ose sakani si bola nambal kusuwa se vola na papuire sakani si vola nambal kusuwa se vola na papuire sa fadam pito na fanzakana hambara zuwe bawa kamalagasi matinzale sa fadam pito na fanzakana hambara zuwe bawa kamalagasi matinzale
Pagajda salama, boka trepasindava, boka coisa, pasdava coisa, já mamona Asala! Se ele merda de tempo, bam, que fará, lá,